person dong no जों tini oro tuichulongo paisok pailajak tuidu sporting club जों oro paimani hingkai yang uklogo nugui mangkana takuk Sonjit Molsomni tongpai nok miawo hor nangai thapla jai thangka boni tabo je boni chumani kanmani badetai mungsa korei boni nokni jerai boroi jotono birmano kalaijak जों o jorao takuk Sonjitni ganao phaioi isafanu de boni khana methewi manlaino hnai जों sporting club ni borok khailajak tamni hinba जों sporting club जेफ्रोबो जों बिरमानो कलाई तंनाय रंनि गानाव थाङै बासानानि सिमाय थांजाक आबोनि बागै बनि ओ जरा हामियाव जों बनि गानाव बासा फायलायगा ओंखाय जे चुकसाक जों रि जाथाय जुमथाय फुलमानि कानमानि आबाराव जों तुबै फायलायगा ओंखाय जों चुकासाकाव तंनाय माखाय रंनि खानि अबनो takuk Sonjitni bagui surinai boni o jora hamia daktinu thangthun tai jora kaham haino hai tai oise trek kifili phaiter nei jong palke surilainai enkai abono karei buibaksa hanai mano jong oro just abo kaisa prasarni bagui phaima haini buiwan sugi mano but aba haita wan sugdi tamni hinba jong just abo kaisa example sirinani musungo jong जेहेतु अरो कैसा अर्गानाइजेशन खलाय तंगमानि बा जों अरो दायित्व नावैनो जों अरो फायगा अबहायनो चिनि ओ आमचाया गोबांमा सिगन कतर अर्गानाइजेशन खलाय तंगनाय क्लाब निनि एनजीओ खलाय तंगनाय गोबांमानो दङ जों बरंनि थानि मेसेज रिनानि बागैसो जों दिनै अबहाय खायै ससियेल मिडियानि बिस्काङाव फायनानै नांसुगो आबोनि बागै आं takuk Sonjitनि ओ जरा हामियाव खा काहाम जत लुकुरंनि थानि कबगं नारगनाय जे जानि जारमान sak bono tabu जों चुबालायनानै नांगौ हाइकेसि बो इसी जाफानो रिकभारि अंनाय ताइ बनि काहाम जराव बो किफिलि फाइनानि सेफ माननाय ओंखाय takuk Sonjitनि यागो ओ मानि रगनो या फारिनलाइन बागै आं फैनाय चिनि क्लाबनि बरम गोनां प्रेसिडेन्ट मोजां मोहन कुमार कलेनो takuk Sonjitni खुगु बहायनो कक फाइजाक खानि नालायनाय जों फाइजाक मानि बाहाय अंजाखा बा जों फाइ इसा साजि खाव जों फाइ बाहाय अंखा घर क्लाब मै तियang jai sidum nelum salum tiang te luk mirang nakigor mirang mane mirang ai chong kumala sigangan ulo busu bananya langsung, mungkin pon juga nasi, mau masak.